Aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil s tiggiwin i wen-d-nettawi sya ɣer da, d wigi deg yeddren tallit-nni n tefsut Imaziɣen, 40 iseggasen ɣer deffir, akken teẓram daɣen, tafsut Imaziɣen tegla-d s tefsut taberkant n 2001 i d-iǧǧan deg-neɣ lǧerḥ meqqer. Ass-agi d yiwen unagi ur nelli ara am wiyaḍ, acku netta mačči di tmurt n Leqbayel i yedder neɣ i yella yeḥḍer di tefsut Imaziɣen, acku di Tipaza, din i yella ixeddem deg uḥric-agi n tmerrit neɣ le tourisme. Tura atan di Kanada, u d aɛeggal n unabaḍ aqbayli uɛḍil, wagi d gma-tneɣ Ɛebdellah Muḥend Saɛid, s yisem-is aqbayli Ɛebdellah At Mḥettay. D netta ad ǧǧeɣ ad d-yini d anwa-t s telqayt, anda i d-ilul, acu i t-yewwin ɣer Tipaza, amecwar akka i d-yelḥa, akka i d-tewzel kan alamma d Lkanada, uqbel ad nruḥ s yiseqsiyen lqayen. Ihi, Ɛebdellah, tzemreḍ ad d-thedreḍ akka fell-ak, tewzel kan akka? S lferḥ d ameqqran a gma Racid, kul ma yi-d-tsiwleḍ s lferḥ ameqqran i d-ttruḥuɣ ɣur-k, ttarraɣ-d f iseqsiyen-ik. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas f wayen i txeddmeḍ i teqbaylit. Tefkiḍ-aɣ tagnit n 20 yebrir-agi bac ad nemmeslay ɣef 20 yebrir-agi, u ad nemmeslay f tmurt n Leqbayel, u ad nemmeslay ayen i k-yehwan, asenṭal i d-tenniḍ, di tmussni-nneɣ, deg wayen nessen, deg wayen neẓra, deg wayen nwala, nezmer ad nerr f iseqsiyen. Tamezwarut, ad qeddmeɣ iman-iw xir, bac medden, llan wigad yessnen, deg wayen yeɛnan tamerrit, ttwassneɣ bla ma zuxxeɣ s yiman-iw, xaṭer d ayen i xedmeɣ, d ayen i ɣriɣ, d ayen i xedmeɣ. Nekkini ur d-kkireɣ ara di tmurt, ttruḥuɣ ɣer tmurt, ttruḥuɣ deg unebdu kan, am keččini i yellan di Lḥerrac zik, tettruḥuḍ ɣer tmurt, ula nekkini ttruḥuɣ. Bṣaḥ nugem-d deg iɣimi-nni, di les vacances i nesɛedday di tmurt, nugem-d s teqbaylit. Nekk ɣriɣ di Blida, u gar wacciwen kan akkagi, ad d-iniɣ ɣef Leblida, xaṭerc adrar-nni yakk n tmurt n Leblida d Imaziɣen. Qqaren-asen At Ṣaleḥ, nitni ssawalen-asen Bni Ṣaleḥ. Bṣaḥ, ma ad tṣubbeḍ ɣer tmurt n Leblida, ɣer temdint, taɛrabt i heddren u kullec. La di lycée, qqaren-as Ibn Rucd, la waḥed di sebɛa yid-neɣ, tekcem-aɣ tagi tamaziɣt-agi, s l'Académie berbère, u kullec, nebda nesrusuy lbal-nneɣ ɣef tmaziɣt bac ad tt-nɣer u kullec. Nettaru tibratin u nettarra l'expéditeur-nni s tmaziɣt. Yiwwas nenna-yas i yiwet n tacixet-nneɣ tarumit, tt-idker Rebbi s lxir, nenna-yas ad nexdem yiwen l'exposé, yiwen l'exposé f tmaziɣt, f la civilisation berbère. Newwet akken i waḥed 15 yum, nettnadi tiktabin, Le Petit Prince, kullec, kullec, Ṭawes Ɛemruc, u kullec. Nessewjed-d l'exposé-nneɣ, asmi d-nruḥ ad t-id-nesqeddem di la classe, Aɛraben-nni yakk ffɣen. Neggra-d ala di sebɛa yid-neɣ d Leqbayel yakk tcixet tarumit. Nexdem l'exposé-nni i tcixet tarumit i t-nexdem, mačči wiyaḍ. Bac ad k-d-iniɣ, s din i ɣ-tekcem twekkiwt-agi n tmaziɣt, u din i nḥulfa i yiman-nneɣ nettwaḥqer, nettwaɛzel, ostracisé, donc, imir-nni i nerna amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt, rnu-d tin i tt-iɣelqen, aseksut i iɣelqen d l'arabisation. Ma di leɛnaya-k a Racid, ad teɣreḍ s trumit, ad d-tawḍeḍ en seconde, ad d-tawḍeḍ en première, ad k-d-inin ad teɣreḍ s taɛrabt. Bessif, ma ur k-yehwi. Alors, annect-agi irkul yeǧǧa-yaɣ nefhem amennuɣ-nneɣ iḍul, u newwi-t-id seg wasmi d-kecmen inselmen ɣer tmurt, qqaren-ak s taɛrabt lfutuḥat. Nekk samaɣ-asent lɣuluqat. Parce que kecmen-d, ɣelqen-tt. Walu. Iḍelli kan, ad twaliɣ nekk d tmeṭṭut-iw la vidéo, di l'Alhambra, il ne parlait que de civilisation amazigh. Amazigh, l'apport des Amazighs en Espagne. Tzemreḍ ad twaliḍ, c'est une vidéo qui circule, et cetera, toutes les expositions, kullec. Donc, ce qui fait, amennuɣ-agi n tmaziɣt ikcem-aɣ si zik, seg wasmi, u yernu lǧerḥ-agi newwi-t-id di lǧessa-nneɣ, l'arabisation-agi, terwi-yaɣ, taɛerbubt-agi, i aɣ-irwin. Ur nekrih ara taɛrabt, nezmer ad nemmeslay akk tutlayin n ddunit, lameɛna ma ak-tt-id-fken, ma ak-tt-rren di tgerjumt-ik, c'est normal, tu vas réagir comme ça. Donc, ce qui fait, umbeɛd ruḥ xedmeɣ tamerrit, ssneɣ yakk tamurt n Lezzayer. Ɛiceɣ di Tlemsan, ɛiceɣ di Beskra, ɛiceɣ di Ɣerdaya, u ssneɣ, zemreɣ ad mmeslayeɣ f Lezzayer s umata. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛebdellah, tefkiḍ-d akkaki agzul akka ɣef tudert-ik, amek i truḥeḍ si tmurt n Leqbayel ɣer Blida, d wacu i txeddmeḍ akka dinna, acu txeddmeḍ dinna. Tura, aseqsi i d-itteddun icudd akka, teẓriḍ, ɣef tefsut Imaziɣen, aql-aɣ di tallit-is, ad tt-id-nesmektay, a wi yufan, ad nwali amek i teḍreḍ keččini d aqbayli yettidiren di Blida, tidyanin-agi n tefsut Imaziɣen n 80. Asmi teḍra tadyant n 80, ur lliɣ ara di Tizi Uzzu, ur lliɣ ara di tmurt n Leqbayel, lliɣ di Tipaza. Lliɣ d imḍebber n taddart-nni usensu, iwumi qqaren le complexe touristique de Tipaza Matarès. Lameɛna, ttabaɛeɣ ayen iḍerran di Tizi Uzzu, ayen ixedmen isertiyen n Lezzayer, u kullec ttabaɛeɣ. Ni ad k-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ, nettabaɛ s ṛṛadyu, acu d-qqaren imdukal-nneɣ u kullec. Yella yid-neɣ yiwen i tessneḍ ahat u kullec, atan tura, Ɛmara Ben Yunes. Yella yid-neɣ. Nɛic-iten akkenni. Wigad i d-ittruḥun, sɛeddayen les vacances din di Tipaza Matarès, d wigad d arraw, d imḍebbren, iwumi qqaren les cadres de la nation. Sɛan même une réduction de 40%. Yiwen seg-sen, seg wigad-nni qui a jugé imḍebbren-agi n 80, deg-sen Ferḥat, Saɛid Saɛdi, Xlil, Zennati u kullec. Ay d-iḥekku ttqeṣṣireɣ yid-s, yenna-yi-d bac ad teẓreḍ ayen i s-yumnen arrac-agi, à l'époque d ilmeẓyen, yenna-yas-d ayen ur tettamneḍ ara. Yenna-yas, ils sont, yenna-yi-t-id s trumit parce que il est plus francophone. Yenna-yi-d la détermination qu'ils avaient, c'est extraordinaire. Yenna-yi-d ma ten-beḥteɣ, i k-qqar yiwen seg-sen, ur ẓriɣ ara anwa, ur d-yenni ara anwa, à l'époque ur t-nessin ara. Yenna-yas keččini i ixeddmen, aql-ik-id d procureur, waqila d le juge, ini-yi-d anwa annar i izeddigen di tmurt n Lezzayer. Dis-moi quel est le secteur qui fonctionne dans votre justice, c'est la justice que vous représentez, dites-moi si elle fonctionne. Ad k-iqqar tellement il posait des questions, mi s-nniɣ c'est moi qui pose des questions, mačči d keččini. Ini-as nekk i yesteqsayen, mačči d keččini. Iḥka-yas-id akka, bac ad teẓreḍ la génération-nni n 80, wigi d-semmaɣ, ay semḥen wigad i ttuɣ, neɣ wigad ur ssineɣ ara, c'est extraordinaire. D nitni i yellin abrid i wallen-nneɣ, lameɛna la réflexion-nneɣ tebda tettaẓ ɣer zdat, am win i yessifiyen, wigad-nni i yettnadin ddheb, ad ruḥen, ad ččaren, ad ssifiyen, ad ssifiyen, almi ufan ciṭuḥ n ddheb, tiɛeqqacin n ddheb, u kullec. Tamsalt n tmaziɣt akkagi, si 1926, nekkni nessifi, almi d newweḍ almi 2001. Amecwar-agi ad nemmeslay fell-as ma yehwa. Tura kan, d win i d aseqsi i d-itteddun dɣa, akken neẓra yakk, tegla-d tefsut Imaziɣen, axaṭer yal aseggas si 81, yettili-d usfugel n tefsut Imaziɣen, alamma d 2001, anda yeḍra-d wayen i d-yeḍran deg usfugel-nni n umussu n umulli wis 21. Acku si Massinissa Germaḥ i nɣan, nɣan azal 128 akka tura, teǧǧa-d later ǧerḥen deg wulawen-nneɣ, nekni s Iqbayliyen, d anect-agi i d-yeglan dɣa s tlalit i tikkelt tamezwarut deg umezruy n Imaziɣen, amussu n timanit n Leqbayel i yuɣalen akken neẓra d amussu n ufran iman n tmurt n Leqbayel, MAK, dans les deux sens. Keččini tuɣaleḍ u tkecmeḍ directement deg umussu-yagi. Uqbel ad nuɣal i wacu, wid yufan ad teḥkuḍ, est-ce que c'est quelque chose de normal et annect-nni yegla-d s tlalit n le MAK? Ad k-d-iniɣ, ad k-d-mmeslayeɣ S wallaɣ-iw, ad k-d-meslayeɣ s wul-iw, f useqsi-agi i d-tefkiḍ. Nekkini le MAK, lukan ur iɛedda ara ɣer timunent, il m'intéressait pas. Ur t-bɣiɣ ara. Ayɣer? Nekkini, d amecṭuḥ i lliɣ, d lkadr n Lezzayer, nexdem ayen iwumi nezmer i tmurt n Lezzayer. Wellah, ad k-d-ḥkuɣ a Racid, ma ad nawi les touristes, ad nceggeɛ ṭunubil, ad d-nawi les touristes, ad d-awḍen s amesrafeg-nni n l'aéroport, neqqar-asen ɛeddit f Ḥidra, ɛeddit f les quartiers, les beaux quartiers d'Alger, bac ad nefk yiwet n ttṣwira n Lezzayer yelhan. Udem icebḥen, udem icebḥen. Udem acebḥan n Lezzayer. Fkan-d Leqbayel. Fkan-d. Bṣaḥ nekkini seg wigad i yellan ur tettu ara. Ur tettu, ur ilaq ara nettu. Acḥal n wigad nɣin, tawaract n tarwa n Leqbayel nɣan-tt. Ma teṭṭfeḍ yiwen am Krim Belqasem, i ten-izwaren yurkul en 1945. Twalaḍ amek i yekfa? Ɛebban Remḍan amek i yekfa? Annect-agi yurkul, Ɛli Messili. Rnu, rnu, rnu. Aneggaru, j'espère, Meɛṭub Lwennas. Ur ilaq ara nettu wigi lerwaḥ-agi. Ur ilaq ara. Alors tura nekkini meyyzeɣ, serseɣ, refdeɣ, nniɣ-as ala, le MAK, yernu le MAK d acu i yi-yeɛǧeb, ayɣer i kecmeɣ ɣer le MAK? Ur k-iqqar ara ad s-nini i ugdud aqbayli ilaq ad teqqimeḍ di Lezzayer. Ad k-iqqar l'autodétermination, ad nciwer agdud aqbayli, aɣref aqbayli, d acu i yebɣa. Ur s-neqqar ara, on n'impose pas. Ass-agi ilaq ad fehmen medden. Le MAK, c'est le mouvement le plus démocratique et le plus, c'est sɣur Mass aselway, iseḥfeḍ-aɣ le respect, la non-violence. Atan twalaḍ, kemm wigad i s-d-yemmeslayen f Uyeḥya, jamais sliɣ-as inal yiwen. Jamais. Kemm, Naɛima Ṣalḥi, ma tecfiḍ, d acu d-yenna fell-as? Il est qui cette bougre de femme-là, moi je reproche au plateau de télévision qui lui donne la possibilité de parler. Ur tt-id-iwit ara. U yernu, bac ad teẓreḍ belli, akken qqaren, semḥ-iyi akken ger aciwen, ma teqqaren Mass aselway, c'est un grand politicien. U ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur sɛiɣ wi s-izemren. Ayɣer ur d-iwit ara di Naɛima Ṣalḥi? Gar-aneɣ kan. Atan medden ad semḥen. Ur d-iwit ara di Naɛima Ṣalḥi, ayɣer iẓra? C'est un grand politicien, parce que lukan i d-iwit deg-s, lukan i tt-id-inal, ad iruḥ adabu-yagi n Lezzayer ad tt-ineɣ, ad s-inin ṣṣḥab lmak i tt-inɣan. Bac ad teẓreḍ. Muqel ceux qui pensent. Au contraire, ini-as nekkini je suis contre les racistes. D aya. Ur d-iwit ara deg-s. C'est ça la politique. Tagi i tezdeg n tsertit, Racid a gma. Neḥfeḍ-d sɣur-s, nugem-d sɣur-s, ur nekkat ara deg wiyaḍ, d atmaten yakk i nella. Ass-agi, atan, c'est pour ça que même les Algériens, ass-agi, ur sen-qqareɣ ara nekkini les Algérianistes. Qqareɣ-asen les kabylosceptiques. Allah aɛlam, ad yaweḍ yiwen lweqt, ad fehmen, akken nekkni aussi, on a mis du temps pour comprendre. C'est la sagesse. Tanemmirt a Muḥend. Ur ilaq ara ad newwet akkaki bugar-aneɣ, yal yiwen s tekti-s, yal yiwen s tmuɣli-s. Donc, ilaq ad yili kan leqder gar-aneɣ. Akkaki d tugdut, akkaki ad nelḥu ɣer zdat. Aseqsi, Juste qbel ad d-rnuḍ aseqsi-nni a gma Racid, nekkini ad rnuɣ yiwet n tneqqiḍt kan. Nekkini s yisem-iw d imceggeɛ n unabaḍ aqbayli dagi di Lkanada. Nekk ur d-qqareɣ ara i watmaten-iw iqbayliyen, mačči akken i lliɣ i tellam kenwi. Ad sen-qqareɣ kan, ur ilaq ara ad tilim contre le référendum. Tura, le référendum d acu? Le référendum, c'est un arbitre. Aẓer d agdud. Ma yella ay d-tiniḍ belli je suis contre l'organisation d'un référendum, ça veut dire tu es contre la Kabylie. Le référendum, ur ẓriɣ, ahaq d wigad qui prennent l'Algérie ay irebḥen, ahaq d wigad, am dagi di Lkabak. Il y a eu deux référendums, et le peuple québécois a dit on reste au Canada, qqimen di Lkanada. Nekkni, c'est la même chose en Kabylie. D acu ay yeqreḥ lḥal, ma yella aqbayli ay d-yini je suis contre le référendum. Ass-agi ur t-iqebbel ara leɛqel. Le référendum, c'est rien. Au contraire, il va trancher entre nous. Il va unifier le... Est-ce que ma yella agdud aqbayli ad k-d-yini à 70%, 80%, non, c'est non. Tagi i ɣ-ijemɛen, c'est le référendum qui va nous unir. Nekkni s Leqbayel, ur nehder ara fi, mais ma yella bac ad d-yini aqbayli, non, nekkini lwiḥda lwaṭaniya, c'est une ligne rouge. Non, wagi nnan-tt-id Iṛumyen qbel. Ur ẓriɣ d acu i d-yewwḍen après. Voilà. D ṣṣeḥ. Atan tewwiḍ-d kik abruy seg usteqsi-inu. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ keččini, melmi d-tusiḍ ar Kanada, acu useggas? Usiɣ-d en 1995, juste après le référendum. Dagi. Mi yekfa kan le référendum n Lkibek ɣef timunent, tuɣaleḍ, tusiḍ-d ar Kanada, u dinna tḥeḍreḍ, twalaḍ, nat isem-is yakk amek i d-iga, i d-yusa le référendum-nni. Ahat imiren, en 95, mazal ulac imiren le MAK. Ahat tfehmeḍ timsalt axir mi d-tusiḍ ar Kanada, tfehmeḍ ziɣ tamurt n Leqbayel ilaq-as moins un statut d'autonomie, un statut politique. Ahat seg wass-nni i tkonfirmiḍ ugar belli, plus que jamais, la Kabylie ilaq ad tesɛu un statut politique-ines, ad tt-iḥekmen ladɣa, tufiḍ Lkibek tesɛa un gouvernement, tesɛa un parlement, tesɛa lakulat-ines, tesɛa iɣmisen-ines, tesɛa tilivizyuwat-ines, ahat d acu-nni i k-yeǧǧan, tenniḍ-as ihi, pourquoi on fait pas comme ça, ayen akka i d-tenniḍ, Lkibek ufiɣ ɣas Lkanada. Nekkni ciṭaḥ-nni ur t-nesɛi ara. Acu ad d-tiniḍ deg wannect-agi, a Muḥ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Racid, d ajurnalist i telliḍ. Mačči d ccix n l'université i telliḍ, d ajurnalist i telliḍ. D aseqsi s uzal-is aṭas. Nekkini ẓriɣ aṭas i d-yettmeslayen, nettqadar yakk tiktiwin, nettqadar yakk leryuy. L'autonomie-agi nekk ɛiceɣ dagi. Ẓriɣ-tt d acu-tt l'autonomie. L'autonomie, a gma Racid, c'est mieux que le statut actuel, bien sûr, d ayen ibanen. Mais lameɛna, a gma Racid, c'est une coquille vide. Ayɣer? Ma yella ur tesɛiḍ ara les ministères de souveraineté, comme le ministère de l'économie, la monnaie, la défense nationale, l'intérieur, les affaires étrangères, ur tesɛiḍ acemma. Atan twalaḍ dagi. Niɣ twalaḍ atan tɛeddaḍ-d f tqinṭert, le pont de Champlain. Niɣ twalaḍ. Voilà. Ayen ikkan si nnig waman, c'est le fédéral. Mi tɛeddaḍ aman, c'est le provincial. Ayɣer annect-agi? Ayɣer? C'est pour ça, ẓriɣ annect-agi, lukan ad txedmeḍ yiwet n tedwilt ɣef l'autonomie, neɣ ɣef le fédéralisme, neɣ ɣef, avec plaisir ad ruḥeɣ, ad tt-nexdem avec, au contraire, wagi d iswi n TQ5, ilaq TQ5 ad tessefhem akk timsal, i wakken deg wallaɣ n uqbayli ad ferẓen lecɣal, ad iẓer sani yetteddu. Oui, ad k-d-iniɣ a Racid, je vais te poser une question. Atan a sidi, ad nexdem un peu de politique fiction. Ad nwali amek tella tsertit sya ar 10 snin, 5 snin. Atan taqbaylit tesɛa l'autonomie. Gma-tneɣ Boumediene i d-ihedder f l'autonomie, on respecte son point de vue u kullec. Imagine, aql-aɣ, nekkni, nous avons un gouvernement. Nous avons un parlement kabyle, un gouvernement kabyle. Est-ce que pour une raison ou une autre, Lezzayer ad teddu nettat d l'Arabie Saoudite, neɣ contre l'Iran, neɣ contre Israël? Il y a une mobilisation des jeunes. Iwweḍ 18 ans, ad mobilizin. Est-ce que Leqbayel ad qeblen ad ceggɛen arraw-nsen ad iruḥ ad ixdem lgirra contre Israël neɣ contre le Maroc neɣ? Ur cukkeɣ ara Leqbayel ad qeblen ad ceggɛen arraw-nsen ad ruḥen ad nnaɣen i tmurt nniḍen. Ur iqbel leɛqel, nekkini d amezwaru. Nekkni, wigi, parce qu'il faut poser des questions pratico-pratiques. Il faut être pragmatique. Des exercices, il faut être très pragmatique et voir des situations qui ne sont pas présentes aujourd'hui. Nekkini ur qebbleɣ ara mmi ad iruḥ ad ixdem di Moyen-Orient, akken xedmen di Amgala, ma tecfiḍ, Amgala, yakk la guerre de 67, 71, zemren ad tt-xedmen. Pourquoi? Parce que tu n'as pas les ministères de la souveraineté. Wigi i yettarran tamurt d lḥeqq. Nekkni tura, timunent iɣef i d-nettmeslay, ur tt-nettraǧu ara sɣur wiyaḍ. C'est agdud aqbayli i ilaqen ad tt-ixdem. Teẓriḍ, llant timura, oui, elles sont pas dans l'ONU. La Suisse, par exemple, ça fait pas longtemps seg wasmi tekcem ɣer l'ONU, peut-être 15 ans, ur cfiɣ ara, i tekcem ɣer l'ONU. Taïwan, ur cukkeɣ ara belli di l'ONU tella. Donc, ce qui fait, d agdud aqbayli, ma nesɛa nos institutions, on n'est pas contre l'Algérie, loin de là. Au contraire, on va avoir de meilleures relations avec l'Algérie. Au contraire, même les autres peuples d'Algérie, ad xedmen am nekkni, u mbeɛd, à long terme, ad nexdem Tamazɣa. Ad walin medden akk belli nekkni, on a donné l'exemple, Icawiyen, il y a un embryon d'autonomiste, Imẓabiyen u kullec, ad s-nɛawed i Tmazɣa-agi kamel. C'est ça le projet du MAK. En réalité, c'est ça, à long terme. Mais kan ur nezmir ara, xaṭer nous avons contre nous les pétrodollars, nous avons contre nous la France, nous avons contre nous aṭas. Mais agdud aqbayli, mi yeddukel, ad nessufeɣ aqerruy-nneɣ seg waman, u nẓer, nezmer ad nɛawen wiyaḍ. Tanemmirt, a Ɛebdellah Kiki, nusa-d ar taggara, taḥawact kan tamecṭuḥt kiki ɣef usmekti n tefsut imaziɣen, tefsut taberkant i d-newwi, nmal ar tsertit, ama nekki, wakken tella d argaz asertan daɣen, ad nuɣal ɣur-k s telqayt, ula dɣa, akken d-tenniḍ TQ5, tilivizyu yefken, isem-is, tagnit i yal aqbayli akken yebɣu tili tikti-ines, i wakken ad nbaddal akk tiktiwin, i wakken ad nẓer amek ara yili uzekka n tmurt n Leqbayel de façon optimale. Keččini tefkiḍ tamuɣli-inek, maca ad ṛeggmeɣ wid aɣ-d-yettwalin, ad d-yili ahat yiwen wass, yiwen uskasi anda ad nesbedd kiki rebɛa neɣ xemsa n Yiqbayliyen, yal yiwen imal kiki s amussu neɣ tikti, amek i iḥemmel tamurt-is n Leqbayel, akken ad d-yili uskasi, wakken wigad aɣ-d-yettwalin ad ẓren d acu d tamuɣli n yal amussu neɣ n yal akabar asertan i yettilin akka di tmurt n Leqbayel. Ma ulac aɣilif, a Ɛebdellah, wakken ad nuɣal ɣur-k, ad k-ǧǧeɣ kan ad d-tefkeḍ awal-ik aneggaru, qbel ad neqfel tadwilt-agi. Ad k-iniɣ ṣṣeḥ, amulli-agi n 20 di yebrir, ḥulfaɣ-as s wallaɣ-iw, ḥulfaɣ-as s wul-iw. Ayɣer? Aql-aɣ di confinement-agi, iseggasen iɛeddan ur nesɛi ara lweqt ad neqqim. Mais aql-aɣ di confinement-agi, nwala aṭas les vidéos, neɣra aṭas f ayen i yeḍran. Wallah ma twaliḍ kra n les témoignages n wigi yemmuten, ad truḍ idammen. Ad truḍ idammen. Mais nekkini d acu qqareɣ, qqareɣ ur ilaq ara ad ten-nettu kan. Ma yelli, ma teɣreḍ ayen s-inna Masinisa Germaḥ i baba-s, ur ilaq ara nettu annect-agi. Xedmen. Nekkini akken i k-d-nniɣ yiwwas, nniɣ-ak belli nekkini ad rreɣ tajmilt i uɣref aqbayli ur ingir ara. Akka s-inna Maɛṭub Lwennas, taddart, ttixer ad tenger taddart, wala ad yenger laṣel. Imi ur nengir ara, atan twalaḍ kečč txedmeḍ les conférences sur les médias, acḥal les télévisions ixedmen, acḥal les, ttawi-d ma medden ad sseɣren timɣarin tiqbayliyin taɛrabt. Ad ten-id-tawi, ẓran belli. Mais aqbayli mazal-it, je pense que les sociologues, akka s-inna René Lévesque, c'est quelque chose comme un grand peuple. Les Kabyles, c'est quelque chose comme un grand peuple. Ad ttawin medden ad sseɣren timɣarin u kullec. Nniɣ-ak, les sociologues, ilaq ils vont se pencher sur ça. Atan twalaḍ di la crise-agi, amek Leqbayel beyynen-d iman-nsen, zemren i yiman-nsen, u ils sont disciplinés. Ils sont disciplinés. Atan twalaḍ l'université de Tizi Ouzou texdem, l'université de Bouaké texdem, u kullec, c'est devenu un exemple. Tura walaɣ kan kra les vidéos, même wigad i ɣ-ikerhen, tura qqaren-aɣ, ouais, vous êtes en avance u kullec, bac pour récupérer un petit peu le passé glorieux, la mémoire des gens qui se sont sacrifiés. Donc, annect-agi, ad ḍelbeɣ seg Iqbayliyen-nneɣ, ur tettun ara wigad i yemmuten s teqbaylit. Tanemmirt a Muḥend. Yal tikkelt akka i d-mlaleɣ, yal tikkelt akka i d-teffeɣ tadiwennit s lferḥ, acku keččini d yiwen uqbayli d azemni, tettwaliḍ ar zdat, ur tettḥezzibeḍ, ur tesɛiḍ leɛqel, yernu akka i d-tenniḍ, ur tettrefuziḍ ara, neɣ mačči d win i yellan mgal tiktiwin nniḍen, d irgazen am keččini, d tilawin i neḥwaǧ i tmetti n teqbaylit, wakken ad telḥu ar uzekka-ines. Akka kan yusa, wigad ɣ-d-yettwalin, taggara n tedwilt-agi, tadwilt i d-yewwin nekk d gma-tneɣ Muḥend Saɛid Ɛebdellah. Ahat ad nemlil, mačči ahat, d ayen bla ccek di temlilin i d-itteddun yid-s, akked temlilin nniḍen n tedwilt-agi, i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ ihi qqimet di talwit. Talwit.